Oke, Assalamualaikum dan selamat pagi dan salam sejahtera. Video ini saya nak tunjukkan penyelesaian ataupun explanation for tutorial question chapter 4.3 part A ya, objective question. Okay, chapter 4.3. Okay, let's take a look the question number 1. Okay, the question number 1 given is a ethane structure like this. Yeah, this is the Lewis structure for ethane. That if you look at the structure contain double bond, ya, ada double bond di between C and C. Okay, jadi kalau kamu tengok dia minta soalan ni, dia kata apa? The carbon atom. That means we must concentrate on the carbon, ya. So carbon, if you look at this carbon contain 1, 2, 3, 4. Yang saya lukis di sini ya. Dia ada 4 bond, single bond like this. Okay. So carbon yang sebelah pun samalah. Kalau kamu tengok kan, dia sebelah pun sama, dia ada macam ni ya, dan macam ni. That means dia samalah. Dua-dua atom carbon ni mempunyai bonding yang sama banyak, iaitu 4 ya. So that means that means we must calculate how many sigma bond ya. We must count how many sigma bond. Sigma bond which is yang single bond ya. Whatever atom sharing electron in single bond always sigma. Kalau dia ada double bond, okay, dalam nota kuliah video sebelum ni saya bagi tahu kalau double bond, one is sigma, another one is pi bond ya. If you have triple bond between two atom, that means in the middle is single sigma bond, in between two pi bond ya. Jadi kalau triple bond dia ada satu sigma dengan 2 pi, kalau double bond dia ada satu sigma dan 1 pi. And when single bond is always sigma, yeah. So that means if you look at here, this carbon, contain 1, 2, 3, 4 bonds, yeah, 4. And 3 of the bond is sigma, another one is pi, ya. Ini pi kerana ini double bond, ya. So double bond 1 sigma 1 pi. Jadi kamu ada sigma ada 3 sigma is S1 P2. 2 campur 1 ya. 2 campur 1 total dia 3 sigma ya. So remember hybrid ini apa ni orang kata ni, when we talking about hybrid between two atoms, hybrid hanya berlaku di valence electron dan juga di sigma bond ya, di sigma bond. Jadi pertama kamu kena kiralah how many sigma dia ya. Jadi sigma itu kita talikan dengan S dengan P dan D di sini ya. Jadi kita tengok soalan dia kata di sini carbon atom does not hybrid. Salah lah. As long as dia ada sigma bond, dia itu dipanggil hybrid lah ya. Yang tidak hybrid ni biasanya simple atom ya. Simple atom contohnya apa tu? Hydrogen H2 ya. H2, okay. Dia apa tu? Kalau dia hybrid pun dia between H dengan H sajalah. Okay, dia apa tu? Normally dia biasanya ada hybrid lah ya. Okay, seterusnya undergoes SP. Salah, sebab kalau kita tengok di sini dia ada 3 sigma, dia adalah S1P2 ataupun kita panggil SP2 ya. Ini jawapan dia. Kadang-kadang satu ni tak tulis pun tak apa ya. Nak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa. Jadi this is SP2 ya, because dia ada 3 sigma ya. Ini SP2, ini SP2, this is also SP2 ya. Jadi maksudnya dua-dua carbon ini melakukan hybrid SP2. Ada juga setengah keadaan di mana ada satu carbon SP2, another atom here is SP ataupun SP3D. Ada ya. Jadi soalan ni dia special sikit lah ni ya. Ini ada dia punya central atom ada 2. Nampak ni carbon dia ada 2 ya. Jadi kamu kena study beberapa molekul lah, iaitu kalau kamu tengok nota kita ada yang C single bond C, lepas tu kita ada C double bond C dengan yang C triple bond C ya. Tiga ini adalah struktur yang mana dia punya central atom ada 2. 2. Kalau sebab selama ni kita belajar central atom 1 je kan. Okay, tapi untuk case ethane, ethene dan ethyne, dia central atom dia ada 2 ni lah.
Okey, adalah nota kuliah hybrid tu ya. Jadi ni dia special sebab ada student tanya kenapa 3 molekul ini dia ada central atom dia 2 macam ni. Jadi dia memang ini special lah, memang kamu ada belajar dia punya ni ya. Dia punya hybrid ya. Dia ada 3, kalau ini ada 2 macam ni. Okey. Dan kalau ini ada 1 macam ni ya. Okey. Jadi this is sp2. Okay, next question. Alright, next question, what is the type of hybrid between HBr? Jadi kalau kamu tengok H dia ada 1 elektron yang ini dan Br ada 4p5 ya. Jadi saya bulatkan ni because hybrid hanya berlaku di valence elektron ya. Jadi ini bukan valence. Ini petala dalam, ini petala luar ya. Jadi valence dia ada 5. Jadi kalau kamu tengok ini ada 1, 2, 3, 4, 5 ya. Hans rule mesti isi 1, 2, 3, 4, 5. So if you look at here, ini yang tak ada kawan akan hybrid dengan yang ini yang tak ada kawan ya. Jadi ini adalah S dengan 4p ya. S dengan 4p. Jadi ini salah hal yang lain. Ini S dengan ataupun kita panggil 1S dengan 4p ya. So kalau macam ni mungkin tak berapa nampak lah. Tapi kalau kamu lukis dia punya orbital diagram like this, ini dipanggil electronic configuration, tak nampak lah. Kalau macam ni you akan nampak bahawa oh ini tak ada kawan. Dia akan combine dengan yang ini, yang satu lagi yang tak ada kawan ni ya. Okay. Dan dia hanya berlaku di central valence elektron ya. Jadi valence petala paling luar adalah petala 4 ni lah. Ini petala 1 ya. Okay, next question number 3. Okay, the question number 3 dibagi structure macam ni. Dan so what is the hybrid for central atom? Central adalah iodine tengah-tengah ni lah. Jadi macam mana kita nak tahu type of hybrid dia? Type of hybrid ni dia ada start daripada sp, lepas tu sp2, lepas tu ada sp3, okey. Lepas tu kita ada sp3d, okey. Lepas tu sp3d2. So we have 5 type of hybrid lah. Yang kamu kena tahu ya. Jadi semua ini ditentukan oleh sigma dia. Jadi kalau macam ni kan, ini S1P1, that means dia ada 2 sigma. Ini S1P2, 1 campur 2 ada 3 sigma. Ini S1P3, that means dia ada 4, jadi ada 4 sigma. Ini S1P3D1, maksudnya 1 campur 3 campur 1 jadi 5. Jadi ini adalah 5 sigma. Ini S1P3D2, 3 campur 1 campur 2 sama dengan 6 sigma ya. Jadi kita kena kira sigma yang berlaku dalam atom berkenaan lah untuk talikan dengan ini ya, type of hybrid dia. Jadi kalau tengok iodine ni berapa sigma dia? Ini bonding dia. Iodine tu dia ada macam ni kan, saya besarkan ya. Dia ada 1, 2, 3, 4. So that means all single bond kan. Jadi kalau semua single bond, jadi ini sigma lah. Jadi ada 4 sigma. Lepas tu dia ada lone pair. Nampak ada 2 lone pair itu. Jadi lone pair ini juga dikira sebagai sigma ya. Not only single bond. Lone pair juga kita akan kira sebagai sigma ya. Jadi in this case you have 1. Okay, you have 1, 2, 3, 4, 5, 6 sigma ya. Ada 6. Jadi dia adalah 1 campur 3 campur 2 total 6. Jadi sp3d2 ya. Ini dia 6 sigma. Boleh? Jadi dia iodine tu ada 6 sigma kerana dia ada 4 yang single bond dan 2 lone pair ya, 2 set of lone pair, jadi total 6 sigma lah. Okey, kalau ada double bond kita tak kira, dia adalah pi ya. Okey, next. Macam ni kita tengok dia suruh cari what is the hybrid for C kan, carbon ya. Jadi kita besarkan carbon tu. Kalau kamu tengok carbon ni ada 3 di sebelah kanan, triple bond, dan 1 di sebelah kiri. That means dia adalah sigma di tengah-tengah kalau triple bond, dan 2 adalah pi between dia. Ini kan, ini tadi ini kalau dia ada triple bond,
Okey, maksudnya di bawah dan atas dia adalah pi dan di tengah-tengah is sigma bond ya. Jadi dan sebelah sini dia ada satu single bond, maka dia sigma. Dia tak ada lone pair kan? Tak ada lone pair. Kalau ada lone pair kita kira sigma lagi. Tapi dalam kes ni tak ada, maka dia ada dua sigma saja ya, iaitu ini one sigma, okay, and another one adalah yang sebelah sini ya. Jadi pi kita tak kira dalam hybrid, hanya sigma saja. That means kita ada 1 2 ya, 1 S1 dengan P1 ya. Jadi S ni dia maksimum 1 je, dia tak boleh S2 ya, tak boleh. Kalau kamu perasan kan dia semua S1 S1 S1. Kenapa S1? Kerana suborbital S dia cuma ada satu kotak saja. P pula dia boleh 1, 2 atau 3 maksimum. Ya, boleh 1, 2 atau 3 kerana apa? P kita ada 3 kotak ya. Dan D dia boleh maksimum sampai 5. SP3 D5, tapi kita akan belajar sampai D2 sajalah. Kenapa dia ada 5? Kerana dia ada 5 kotak D ni ya. Kalau S satu kotak aja, kalau P kita ada 3 kotak ya, PX, PY, PZ. Kalau ada D, dia ada 5 kotak ya, iaitu DXY, DYZ, DXZ, DX2Y itu dengan DZ power of 2 ya. Jadi D ini you can write down up to D5 ya. Tapi kita akan belajar sampai D2 sajalah. Jadi kita ada type of hybridization SP, SP2, SP3, SP3D dengan SP3D2 ya. Ini saja kita belajar. S1 P3D3, S1 P3D4, S1 P3D5 kita tak belajar ya. Itu nanti masuk universiti lah. Okay. Jadi in this case you have 2 sigma, jadi S1 P1 ataupun SP lah. Okay. Ini. Kalau dia minta hydrogen, what is the type of hybrid hydrogen? Ada 1 sigma S. Jadi dia tak ada hybrid lah, dia 1 je S ya. Kalau yang N, N dia ada 1 sigma di sini, 2 pi atas bawah dengan 1 ini. Okey, jadi dia ada 2 sigma juga, 1 di lone pair dengan 1 di tengah-tengah ni. Jadi nitrogen juga adalah sp ya. Nitrogen juga adalah sp. Carbon juga sp. Okey. Jadi yang hidrogen ini hidrogen ini dia S saja, dia tak hybrid lah, S ya, kerana dia simple atom. Jadi S. Sebab dia satu bond je kan. Jadi tak ada sp lah, S saja ya, satu. Jadi soalan minta yang carbon, maka sp ya. Alright. Next. So kalau tengok di sini dia ada macam mana cara jawab dia? Kita ada ini ada 1. Okey, single bond kita kira sebagai sigma, 2 sigma, 3 sigma, 4 sigma. Jadi 4 sigma adalah S1P3 ya. Ini pun 4 sigma, 1, 2, okey, 3, 4. Lone pair kita kira sigma ya. Jadi ada 4 sigma sp3. Ini 3. 1, 2, 3. 3 sigma saja. Jadi sp2 ini 4 ya. Jadi 4. Kalau kamu tengok di sini carbon ni 4 ya. 1, 2, 3, 4. Jadi 4 sigma S1P3 atau sp3 ya. Ini sp3. Jadi kalau carbon yang di sini pun sp3 juga ya, sama. Kerana dia ada 1, 2, 3, 4. sp3 juga ya, sama. Jadi except C lah. Kerana C adalah sp2. Okey? Yang lain semua sp3. Boleh? Jadi biasanya kalau cerita hybrid ini, kamu kena tahu yang pertama, hybrid hanya berlaku di central atom. Okey? Hybrid hanya berlaku di valence elektron. Lepas tu kita ada yang ketiga, kamu kena tahu type of hybridization ada 5 saja. sp, sp2, sp3, sp3d dengan sp3d2 ya. Dan hanya berlaku di sigma bond. Pi bond tidak melakukan hybrid ya. Okey, terima kasih. Itulah untuk menjawab explanation untuk jawapan bagi tutorial 4.3 bahagian objektif. Kita jumpa di bahagian subjektif. Terima kasih.